Ti dico che non vengo Perché non c'ho voglia No, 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 non ho voglia Dai, non ho voglia Io non c'ho voglia Sì, vabbè, non so che c'è più il tiro di Juventus, lo so, sì, sì Come? Una volta buona che si vince Sì, certo, senz'altro Eh, oh, eh, oh, ma non la squadra gioca bene, non la gioca bene Sì, sì, t'ha ragione, forse si vince, forse si vince, t'ha ragione, sì Ma tu dico che non mi interessa Dai, ormai la Juventina non gioca più bene Eh, sì, va bene Tu dico che non c'ho voglia No Ascolta, no, facciamo così, ma Ma scusate, perché non si va al cinema? Dai, non ci si va mai Si va un po' di un film bellino e non c'è la televisione Insomma, un cinema, un film, carino Eh, bra, eh, bravo, un cinema, sì E che devo andare a vedere? Come? 50 sommature di vicio Sai che la partita però mi farebbe crescere? No, dai, dai, sì, andiamo a vedere la partita Dai, tranquillo, ci spende il po' Sì, vabbè, dai, passo io Vabbè, vabbè, vai, ciao Ah, sì, vabbè, forza Juve, sì Vabbè, vai, ciao, ciao Ciao, ciao Sì, sì, ciao, ciao Babbo me lo diceva sempre Non ti fidanzare mai con una gobba Andiamo a cambiarsi, via Ecco, qui, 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 qui Grazie.